onentine chake ndiye tikambeza nkhondo. USA ndi Israel yamiza warship ya Iran mu Indian Ocean ndiyoti inali mbali ya ku Sri Lanka akuti mwamwalira anthu 87 pamene anthu 37 apulumuka. Irani ikupitirizabe kuponya mabomba ku Israel. Eti USA akumanena kuti amalizisa fleet yonse ya Irani, ndege zawo, mashipi yawo chanchani. Koma Irani ndi yayikulu kwambiri, ili ndi zida zambiri kwambiri. Akhozokhala kuti amaliza zina zake pena pake, koma sukuti ndiyo tizatheratu. Otherwise bweza atachita surrender nkhondo itantha. Koma nkhondo ikutani ikupitirira. Israel nayonso ikulakasha usati masewera ikuwamenya Irani yakana akugendana ndi ma missiles komanso akumenya kwambiri ku Lebanon. Lebanon nde ikuvulala kwambiri chifukwa cha Hezbollah. Ngasi Hezbollah inajoin anawo nkhondo mbali ya Iran kunena kuti kuti anapha Ayatollah ndi akulina feso tikutani tikubweza anayamba kuponya ma missile ku Israel. Nde Israel no yamenya wabi ku Lebanon sakungoponya ma missile chabe apita ku ma soldiers on the ground and ayamba no kutenga ku territory nde anthu ambira ku Lebanon ayamba kuthawa akuti pafupifupi anthu 30,000 ku Lebanon akuthawira ku Syria. Koma ku Syria koso nkunena kuti sokuli nkhondo. You see, mbali inayi Spain inapemphedwa kunena kuti ipereke mabesi yake ku USA atani agwise ntchito kuchita strike ku Iran. Koma president wa ku Spain wanena kuti no, sakuvomera nkhondo ndi illegal, it's against international law, sakulowerera nawo. Nde anauza USA kuti achose ndege zawo. Nde Trump wakuya nazo kwa basi mpaka wanena kuti asiya ma trade deals ose ndi Spain chanchani. Koma zosatheka kusiya ma trade deals ndi Spain because Spain ili mu Europe, EU. USA imachita deal ndi EU yonse as a whole, osati separate countries. Nde adibangabe trade indirectly. Koma ndi zimenezo. Akakhala UK Prime Minister nayeso wakana kuti alowerere nawo ma strike against Iran. Akuti akayangana chilamulo sakuona zifukwa zokwanira kuti apange choncho. Nde Trump so wakuya nayeso kunena kuti chifukwa chani sakwathandiza panthawi yomwe anawayitana ndokhumudwa nawo. Koma so far maiko ngati Germany atani ali mbali ya Trump akuti awathandiza pamene akufunika kutani kuwathandiza. Ndi maiko ena ngati Australia so pakukhala ngati kuti even ma alliances yawo muli ka division sakumvana bwinobwino. Mbali inayi akuti akufuna achite raise ma Kurds anthu amene ali mtundu wina umene uli ku Iran kunena kuti apangitse kuti kukhale ngati kuti kwayamba revolution kaya ngati kuti aukire boma kuti kukhale nkhondo yapa chiweniweni ku Iran komweko chifukwa choti mene anapha Ayatollah amayembekezera kuti dziko noliwukira nkulanda chani nkulanda boma nkuchita nkugwetsa state, Islamic State. Koma instead kwanga kuti anthu anatutumuka kuti atiphera Ayatollah anthu aja nkukwiya. Sizinaende mmene zinachitidwira plan apo poeti panaka ngati pafoira. And you know alengeza kuti ma soldiers a USA amene amwalira akwana 6 ngakhale aku Iran akupanga dispute namba imene yakuti yayi ndi ambiri namba yosiyoona. Nde back and forth akadatanibe akadapitirirabe sipakusonyeza kunena kuti pakubwera diplomacy. Ngakhale maiko ngati Turkey akupempha kunena kuti yayi pakhale mtendere teni pakete zonena kuti pakhale mtendere. Nde zioneka kunena kuti zipita kuti nkhondo yitha sanga kapena ipitirira chifukwa it's becoming so expensive, especially for just Strait of Hormuz pamene anena kuti mashipi asadutseso mafuta akukwera. Ma analyst akunena kuti nkhondo ikupanga cost USA $1 billion per day. De ni ndalama zambiri if you can think of it. Eti plus malo amene mafuta sakudutsanso komanso kukuveka Iran akupanga claim kunena kuti apanga strike oil tanker ya USA. Eti koma ikunena zimenezo ndi Iran. Ndipo kuti mbali umati kamanena zinthu mbali nayi ikutsutsa. Nde pena cheni chikumachedwa kuti chitani chitulukire. China chonena kuti ku Cyprus military base ya Britain kunatumizidwa drone. Eti nde anthu poyamba amaona
ngati kuti yatumiza ndi Iran, komano atayipanga inspect atachita check UK yapanga confirm kuti drone iyo sikuchokera ku Iran. Ndi sizikudziwika kuti ndi ndani amaponya drone iyo ku base ya UK, ngati kuti almost like kufuna kupangisa kuti zioneke ngati yaponya ndi Iran ndi UK ipange react, koma amene waponya sakudziwika. Akuti missile ina inaponyedwa imapita ku Turkey ndi ili munjira aneto ayigwetsa. Anakwiya aneto koma sanapange invoke article 5 iyo tanthauza kuti maiko onse aneto alowerere. Ku House Senate ya USA anala kupanga vote kuti aone kuti nkhani ipite ku Congress kuti Trump apitirize nkhondo kapena asiye, kuti amuchepetsere mphamvu zoti amusiyise nkhondo. Koma Senate House yapanga vote kunena kuti Trump apitirize kudani ndi nkhondo yake. Ndi for now nkhondo hii ipitirira mpaka na pamene patakhalire ceasefire, koma Senate House ya USA yavota kunena kuti ipitirire. Ndi bomba lina lakaphulika ku Azerbaijan airport. Akunena Azerbaijan akunena kuti yaponya ndi Iran, yavulaza anthu 4, koma Iran yanenetsa kunena kuti siwo isanaponye koma missile ena aliwonse ku Azerbaijan. Sono vuto ake ndoti maiko ngati amenewo akapezeka kuti akunena kuti mwatiphulitsa nafenso tikujoyina nkhondo ija. Nkhondo ija ipezeka kuti ikutani kukula, ano maiko ambirimbiri akupanga join. Pamene USA yanena kuti iziperekeza matankazi amafuta amene afuna kudusa pa Strait of Hormuz, atizikusonyeza kuti ku Iran akusuntha zinthu. Zida zawo za military zikuyandikira kumeneno kuli Strait of Hormuz kuja, kangati kuti akukonzekera confrontation ina iliyonse kuti aliyense ataduseyo azimuphulisa. Ndizoopsa zingochita escalate, sizikutsika ayi, sizikuthayi. After kumizidwa kwa ship yawo ku Sri Lanka, Iran achita on USA kuti ayikhaulisa. USA anena kuti iwo sanayambe nkomwe akayamba Iran iziwanso. Ndi mitengo ya mafuta ikuoneka kuti ikukwera, ndipo ikwera kwambiri, ziyipisisa ngati nkhondo isitha. Koma so far ma update ndi amenewo, zikomo kwambiri.